Aji NSCN-IM khan Kushiabil laga ground te ganja, sunflower, nitro, SP, alprazolam aro alag alag dawai dhuri kena thakia khan julai dishe. Najula age te program ekta thakishe, kute NSCN khan pra allege kurishe ki tai khan drug peddlers dhuri kena thakile bi Indian Army khan pra interfere kuri kurishe. Abi details sabo reporter Kekresino Keho logote. Hornbill TV etia yate Kushiabil ground te ahina ase, aru moi la piche te yate dawai khan dikhi pa ase. Etu toh ki ase koile yate thakia toh ganja ase, aru tare moi la left te thakia toh sunflower ase, aru yate dawai thaka khan bi etu ekta hoile toh yate moi ke camera person ke moi ke follow kuribi kobo. Yate alprazolam koine nam ase, aru yate dawai etu khan color alag alag thakia khan etu Baman Pukhri pra dhurishe koi ase, NSCN-IM UT 1 khan pra. Aru tahan yate dhuri kene thaka khan tahan aji yate East Dimapur laga area kunba pra etu chairman, village council, GBs khan ahi kene aji etia yate pratna kuria piche te tahan yate pra julawole ase. Aru tahan pra koa toh etu saman khan yate eneka etia laga older generations khan hi bon kurile najanile youths khan, Naga youths khan tu biya hoi jabo koi kene bi janai dishe. Etu nishina moikhan yate dawai khan dikhi pa ase. Ama association khan bi ahina ase, GB khan bi ahina ase, aru yate pastor ekta etia pratna kuri thaka nishina yate moi koi dia nishina yate ganja khan ase, aru moi etia hoile bi sunflower la hoile bi dekhai dibo. Camera person ke moi la piche te ahibi kobo. Yate thakia khan toh sunflower ase koi kene jani pa ase. To moikhan yate dawai thakia khan etia julawole ase. To moikhan etia julawole thakia khan aru apni khan ke updates khan dine jabo. Etu eklai nohoi, moikhan etu NSCN-IM UT 1 khan ke bi kotha kuribo. Tahan yate saman dhuria khan toh kiman worth nishina thakibo, aru tahan 27th la morning te julaishe koi, dhurishe Baman Pukhri pra ena bi huni pa ase. Hoile bi etia toh official statements khan toh ahia nai, etu nishina moikhan official statements khan bi moikhan huni ne jabo. To yate etia ganja khan destroy kuri kene yate khuri cotton rakhia khan bhal pra julabo nimite yate pheka dikhi pa ase, aru yate pra tahan etu julai ne jabo. Etia ganja khan julabole first di ase, etu piche te tahan dawai alak khan hoile bi yate khara kura khan sob bi yate ahi ne etu dawai khan thaka khan round kuri kene sa ase. Etu dawai tahan dhuria la proof to dekhabo nimite. Etia moi camera person ke tate etu camera pan kuribi kobo, tai tate tahan tate ra julabole ase. To moikhan tahan jula khan laga yate footages khan hoile bi loi kene jabo. Hoile bi ekta yate etia concern hoile to ganja bishi dangor amount te jula ase. Etu nimite yate usor neighboring ghor khan te etu effect ho na nai, kile hoile etu khan inhale kurile bi etu manu khan ke hoile bi effect kuri jai. Etu nimite hoile bi moikhan etu la updates khan bi loi kene jabo. Concern ekta hoile koi dia nishina ganja to bishi dangor amount te julabole ase. Etu nimite moikhan kineka hoine jabo. Aru yate dawai khan bi sob yate gather kuri ase, tahan dawai khan bi julabo nimite. Aru tate sunflower khan hoile bi sob utu kala plastic te di dia ase. To every single bit yate dawai thaka khan tahan sob bi julai diwole ase. Etu nimite moikhan etu la updates khan loine jabo. Moi etia camera person ke yate tahan saman khan ready kura julabo thakia khan la ena footages khan loine jabi koine request kuribo. Dibo naparibo. Apni khan rakhibo koile bi rakhibi koise. To thik ase, ami khan tu jail nishina bi nohoi. Ami khan correction cell ase, to olop rakhibole dibo aro ghor manu bi ahibole dibo koi kena ek rati bi nohoi kena security khan pra ahi kena dhuri loise. Baki tinjon tu hoile etu duijon tu plains manu ase. Bihar pra etu SP khan aro etu ganja khan anise. Etu pra ami khan dhuri rakhise. Aro dusra khan tu sunflower laga case thakise. Tu different timing, din alag alag din te enka hoi kena thaki ase. Nai, etu to ami khan ransom laga kotha tu eku nai. Etu 10 din opor te koa tu etu ekjon ase. Etu tai poisa manu ke iman detail tu nokobo ami. Hoile bi poisa loi kena thaki ase. Dukh kuri kena thaka manu auto driver khan logote poisa 2 lakhs loi kena ase. Etu manu nam nokobo. Hoile bi eneka loi kena palai jai thaka pra ami khan dur rakhise to. Tu tai keneka kuribo koise, ek ghor manu ahibole ase, olop eneka bohibole dibi. Aro tai jaile bi kote jabo? Etu nimite ami khan rakhi di, ami ke rakhi dibi koise. To tai bi moi kali police station te ki tai ke log paise. Kina kuribo hobi to koise. Sir, moi wapas ahibo. Koi ase to. Moi kote jabo? Maiki bi alag hoise, ami kote jabo? Aro wapas apni khan logote ahibo. Thik ase, ahi kena bohibo koile bohibi. Etu ase to. Aro kot pra ransom la kotha koi ase? Ami khan to 27th la morning te itu dawai khan dhurishe koi ase na, ekbar itu la narration to olop briefly moikhan ke koi dibo. Nai, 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 itu tai khan to, tai khan pra ami khan ke dhura laga ase to. Aro itu dhura tu on different occasion ase to. Itu ek din prai nohoi. Itu tu eni timing alag alag pra hi enika dhuri kena thaka ase. To tai khan allegation dia ase, ami khan pra enika manu ke kidnap kuri kena rakhi ase, etu pra tai khan hi rescue kurise koise. To hoile bi tai khan tu ulta manu hi rescue kuribole aha la ase. Tai khan drug peddler ke rescue kuribo nimite ami khan manu hi, ami khan control kura correction cell te volunteer thaka khan hi loi jaise. To ki matlab ase najane etu tu. To sir, to drug peddlers khan rescue hoise koa to Assam Rifle chari dise koi ase na ki koi ase? Tai khan etu tu tai khan police ke hand over kuri kena thaki ase. To police khan bi koi ase, ghor manu ahi kena uthai lobi koi ase, hoile bi tai la ghor manu bi kun bi nahai kena thaki ase. Ekjon tu ami khan laga nijo sipai ase. Ami khan laga nijo government laga pet chur kuri kena likhi kena thaka pra ami khan dhuri kena rakha laga ase. Etu tu ami khan tai la family member tu uthai loi jaise de. Aro pasjon thaki ase. Koa nishina hobi tu ekjon tu ami logote ahibo koi ase. Hoile bi family member kun bi ahibo napari kena ase etia bi. Aro tai hi sob jaga te enika kuri thaka pra ase naki? Family member kun bi aha nai. Aro plains manu duijon bi enika thaki ase. Family member kun bi aha nai. Bihar te ase koise. To moi khan pra bi age pra mati ase to. Ahi kena tai ke uthai lobi. Kila mane ami khan la custody thaki ase. Ami khan enika hodai din rakhibole tu napare to. Ami khan tu enika nokuribi, correction ini kotha tu ini enika kuribo lage koa tu pare. Hoile bi tai bi family ekta ase. Pathabo lage tu na. Tu family member khan ke ahi kena uthai lobi koile bi kun bi nahe. Etu pra enika rakha time te enika ahi jaise. Etu tu tai khan hi duru loi jaise. They should take their own course of action. To ami khan etia tu ki kuribo? Tai khan la custody te ase, ami ki kuri dibo? Tai khan joborasti jor loi jaise. They have to take action. If they are genuinely fighting for the Naga people, they should take action. Moi khan la manu tu etia bi police custody te ase. Aro etia tai khan FIR likhi di kena ase. Ki ki act after act tai khan likhi di ase. Tai khan laga etu tu tai khan la adat hi ase, AR khan pra enika likhi thake. Nohoile bi enika ki forceful kidnapping ki ki likhi thake. Asul ta aji jwala bole bi nohoi. Ami khan tu olop piche te jwala bole thakise de. Tu ek din pra kot iman paribo? Ami khan achanak pra kot pra ani kena enika kuri thakibo? Poila pra enika jama jama rakhi ase to. Aro ami khan tu olop piche te etu jalabo koi kena thaki ase to. Hoile bi achanak pra tai khan enika allegation ami khan upor te ahi jaise. Etu pra upai nai. Thik ase, aji kuri dibo koi kena ase. Etu tu eni like around approximately 10 lakhs nishina tu hobo. Acha, apni khan ina dawai khan dhuria la aji jula ase na, apni khan last ketia dhuria la jama kurine jula to last ketia? Etu tu etu sal laga hi ase. Etu sal ase. Sal hi julaise, last jula bi. Oh, etu sal te age te bi ekbar julaise. Hoile bi etu tu iman bishi tu nai. Last time apni khan jula to press khan ke matise na nai? Etu tu ami khan hi jalai kena etu video khan tu loi kena thaki ase. Okay. To next time jula time te press khan ke aru matibo na nai? Kila na matibo, matibo to. Apni khan Assam Rifle khan la bi apni khan allegations di na ase na, apni khan hi dhuribo aru tahan hi ahi na case to aru loi loi koi na, etu la upor olop jankari di dibo. Tai khan pra hi enika koi ase, ami khan pra ransom nimite enika kurise koi na ami khan laga office raid kurise. Etu first time nohoi. Poila poila bi enika ami khan laga manu dhuri rakhise koile tai khan pra enika kuri kena raid kuri thake. Hoi, ceasefire ground rules ami khan bhangaise koile ekta kotha, nohile security tai khan nimite olop etu disturb dibo thakile tu ekta kotha. Hoile bi etu tu ami khan sob milai kena kuribole laga kam ase to. Etu drugs laga etu khan tu ami khan coordinate kuri kena kuribole laga kotha ase to. Hoile bi enika dhuri thaka time te aro tai khan ahi kena ami khan ke dhuri loi jai. Etu tu ki nimite enika kura ase? Etu la. Apni khan manu ke dhura piche te tahan hi ahi na aru loi loi. Oi, tu drugs peddlers khan ami khan dhuri rakhibo, tai khan piche ahibo. Enika kuri thaka pra ami khan bi etu tu ki kuri dibo? Ami khan tu society bhal kuribo nimite kura laga ase. Dusra eku nai to. Hoile bi tai khan pra ami khan piche ahibo aro loi jabo etu. Etu hi ase. Acha, to Hornbill TV itia pra Obeto UT la secretary ke kotha kurise aro tai pra janai dia to yate Dawai jula la toh moikhan bishi kotha kuri dishe, hoile bi tai khan para koa toh etu tahan etu drug peddlers khan ke dhuri kene rakhibo, etu Indian Army para aru ahine tahan laga hath para loi lua toh thik nai koine tahan allegations bana ase. Aru tahan etu abduction laga olop din age te moikhan kisa bi huni pa ase, panchjon nishina kunba ke abduction la bi kisa huni pa ase. Aru tahan para koa toh etu abduction toh tahan kun ke bi abduct kura nai koine janai di ase. Aru tahan Indian Army laga actions khan hoile bi tahan khushi napa la, aru tahan case khan, etu drug peddlers la case khan tahan lobo, etu seize kuribo, aru dawai khan seize kuribo, aru etu drug peddlers khan ke dhuri ne rakhibo, etu Indian Army khan hi ahine seize kuri loi, tahan ke loi loi koine tahan etu khushi napa la bi janai di ase. Itya karne moikhan hobo, moikhan etu la opor te aru jankari khan di ne jabo. Moi reporter Kerkesen Yukehua with camera person Singban for Hornbill TV.